Haino hai srangsal horo nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi 2 lakh 10,000 cash rang khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Bisramganj Koraimura amchaio. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Hasteo aswk kwrak mwrwkmung tongmani yagulo phano sikokrokni bangmari kwbang khlaiwi nukjagwi tongo. Srangsal horo Kumari Debbarma mungwi khoroksa randijwkni nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi twrangni tala swbaiwi 2 lakh 10,000 cash rang khogwi twlangkha kisaswk sikokrokni bodol. Patimung Bisramganj Koraimura amchaio. Abai patimungno nugwi mankha sangrong sal phungo. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Thangwi nai, naimala tala rok bokhokjak iko, iko, ang rang chumani rok, iko, rang rok chumani rok. Rang ge khosai kalang thangka, yang to, ai siko yang tiki phekeno te oro bokhogo iko, sabul, iko, sabul bai twrang bokhogo. Aro 2 lakh 10 hajar rang tongo, ani atwrango 2 lakh 10 hajar. Hani. Twrang khe tabuk biyang thaka? Twrang nogo phunugwi nai. Twrang oroni nwng nogo khosai tlang thaka? Bank boy pura mo khitar jangma khosai tlang bai kha, bank boy ro, ATM card ro pura tlang ya. Hake bebak tlang thang bai kha ani ra. Abono ang dukho nang kha ma. Ani ko kagoj ro ro or twrang berai se. Hake khitari kalang bai o bank boy ro bebak khosai tlang phai bai kha ang. Mo lama bo borok thanai lasinai kwbangma ma pha malangnai khe ani nai. Twlangwi thangkha dar korok nukliya tor phailiya borok ang aro se twlangwi nokhola berai ri khe ang khe ba. Nini nok bai bwswk chalo to, to. Sabo, iko yang twi twlangnai sar no, no, yang twi. Borok uta puta khlaimani. Bisina rok na? Bisina mo bebak uta puta mo, mo ang kha khe no ri ko. Hai ya, hai ma, bebak khe bebak uta puta ma. Ang kha khe no ri ko. Amchaini lukurokni kha kamung phekmungni manwi khwnwi chanairokno khok kana hwnwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bisramganj thanani police. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum chini khorang.